Executive Secretary, TRC, Assam, Manipur, Nagaland, kamei rui na, Zizou pu Nikhun Khumei, Ruanri ni sasui na salou kan the, khatni, lu swna sanchui ni na salou kan the. Proceed to the next, we have Felicitation Hour, which will be led by our respected Sir Namsubu Simon Kamei. May I invite Sir Namsubu Simon Kamei to kindly come forward to the stage to lead the Felicitation Hour. Riam khou, Kaipouc Ravguangc ta dai tu koi. Kumna kanei khou, aniu guay tuang chakhwang chakhwang twmei Armstrong Pou, Armstrong Pamei, IAS, Miracle Man of India. Kata, Iron Man of India twna sa suai rau ka tei ta. Miracle Man of India twna sa twmei. Na, kamei hei katuang vision tu. Alau IAS officer, junior IAS officer, alau bam khwan sei tho. Mei kaganv khou ta, katuang vision hei. Aniu guay Tamenglong district, Zeliangrong mei khang, na mei tei Manipur mei khang, India mei khang ta. Katuang alau bam khwan sei tho, IAS officer, junior bam khwan sei tho. Katuang vision hei, tu na, taanv di vision karina. Recognize mak nunc mak. Kandih mei rui na. Miracle Man of India, India ta. Aniu guay tuang chakhwang chakhwang twmei Armstrong Pamei IAS ta hei na, pualou bi tuang e. Kumna, asei thu, tei kummei ganv khou tei, apou Kwan rui na ni sa ka tei, aram first felicitation program diaspora tuang Namdulong Church, kapi ru khou tei sw tei. Kumna sei rui na second twmei, kanei twmei, aniu guay kumna sw tuang tei. Thaurei khou tei, first khou tei, Asai thei tei rui IAS kamei rui na ngamna ginpi swlou ding e. Kumna asei thu kamei rui na latkaeng khat kanei na sei thu, suainu kamei thu IAS officer akhat swna salou tu nimei zaeng khou rui na, aram sw bamloumei na, lau ta puat kathu khou, kathu puakna, namei thei, kamaan zangna asei hei latest MPS, lang la MPSC exam khou, MPS khou Kangam Liang Riam hei kamei rui na ni, kumna patlou the, kumna khou rei ka ta, SDC ni pat the, kumna bai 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 department khou officer azu ni, tingkum kanhak ta ra ke, sw makmei ta khou rui na, aram sw bamloumei na nunc hei department azu khou, officer azu, engineer azu, doctor azu, namei tei bai baimei, nang khou officer azu hei kumna sa pat bam de, kum liang rui na taw list sa samei pa kei di dai khou aniu guay, kha puni, hei puni. Kumna mei tuang program hei Sabungluangmei na, Sabungluang zanc, bona fide Sabungluangmei na nunc rui na sei hei mana kumna kala rou puni the, kum liang rui na mei tuang mana tii pat khang na, aniu guay rui na kungna zianna kawlou bammei aniu guay tuang zianmei, aniu guay tuang special guest, Armstrong Pamei, IAS kamei the, mei tuang ram dana, kan lou ta kan, zian guay. May I request Mr. Kawang Liang Riammei, MPS, to kindly come forward to the stage for the felicitation. Pou Zingmei Riammei, SDC. Mathang khou dat rui, Pou Meipipou Gonmei, EE, ICPWD. Next khou dat rui, Pou Makam Guang Kamei, SMS, KVK, MPHD. Pou Dinpuangpou Kamei. Next khou dat rui Doctor Jenny Golmei, MHS Grade 3. Doctor Jenny Golmei. And next we have Doctor Nganalak Riammei, Kamei, sorry, MO. Doctor Nanalang Riamei Kamei. Mathangc khou Pu Chamsimu Riamei U, lecturer. Kakaipei bam bam ni thei, kala la makmei khat rui na khatna rung la lou du pang ti thei. Mathangc khou Pu Gaiminthui Gonmei, lecturer. Kakaipei bam bam ni thei, guang la lou makmei khat rui na kumna guang la lou tho. Mathangc khou Pu Riamei Chanchuimei, lecturer, kamei rui guang la lou tho. Lu Pantipuilu Gonmeilu, the Mint and Saint McBride Peace Prize Awardee, Germany, kamei rui ni guang la lou zang e. Kakaipei bam mak ge thei, guang la lou makmei khat rui na guang la lou tho. Mathangc khou Lu Martha Pameilu, AISADC and State Awardee, Handloom and Textile Industries, 2015. Mathangc khou Pu Meisumdai Gonmei, PhD. Kakaipei bam mak ge thei, la lou makmei rui na la lou tho. Mathangc khou Pu Agangzin Riamei, PhD, MPC, Manipur Police. Kamei rui ni chamta lou du nang pu na tithay ta tuang the. Pu Agangzin Riamei, PhD, MPC, Manipur Police. Pu Tingtingdung Riamei, Doctor of Ministry, Pastor, RLBA, RLBC, Kanglatongbi, kamei rui ni guang la lou tho. Mathangc khou Pu Kamsang Kamei, Junior Engineer, MSPDCL, kamei rui ni guang la lou tho. Mathangc khou Pu Thainamlung Kamei, SO, MSPCDL, kamei rui ni guang la lou tuang the. Kakaipei bam mak ge thei, la lou makmei khat rui na kumna guang la lou tho. Mathangc khou Pu Chani Gonmei, SO, MTDC, kamei rui ni guang la lou tho. Mathangc khou Pu Zaikalung Riamei, SO, RD, kamei rui ni guang la lou tho. Kathang khou, Doctor Kathailun Guanmeipui, TGT, kamei rui ni guang lou tho. Kakai pei bam ki thei, guang la rui nuhmei akhat rui na kumna guang la tuang ma tho. Doctor Kathailun Guanmeipui, TGT. Mathang khou, Lu K Christina, TGT, kamei rui ni guang la lou tho. Mathang khou, Lu Rahoiyo Rongmei Riakmeipui, Supervisor, Social Welfare Department, kamei rui ni guang la lou tho. Lu Rahoiyo Rongmei Riakmeipui, Supervisor, Social Welfare Department. Mathang khou Pou, Meicheipou Kamei, AR, kamei rui ni guang la lou tho. Kaipou bam mak ki thei guang la lou nuhmei akhat rui na kumna guang la lou tho. Mathang khou, Pou Lankuipou Jonah Kamei, Headmaster in charge, PS, kamei rui ni guang la lou tho. Kakaipou bam mak ki thei guang la lou nuhmei akhat rui na kumna guang la lou tho. Mathang khou, Pou Pouthanlung Riakmei, Headmaster in charge, Primary School, kamei rui ni guang la lou tho. Mathang khou, Pou Mathiungampou Kamei, PCMP, kamei rui ni kumna guang la lou tho, mei pui. Kakaipou bam mak ki thei guang la lou nuhmei akhat rui na kumna guang la lou tho. Mathang khou, Pou Lungthaongam Riakmei, PCMP, kamei rui ni kumna guang la lou tho. Kakaipou bam mak ki thei, la lou nuhmei akhat rui guang la lou tho. Mathang khou, Pou Lungzanggaipou Kamei, IRB. Mathang khou dat rui, Pou Khangmeidin Gonmei, LNT, kamei rui ni guang la lou tho. Mathang khou dat rui, Pou Kazatguang Riakmei, NET, kamei ni guang la kamei sw tho. Pou Kazatguang Riakmei, NET. Mathang khou dat rui, Lu Riakmei Chun, Joyce Masunthuiliu, NET, kamei rui guang la kamei sw tho. Mathang khou dat rui, Pou Armstrong Pamei. Hei tuang dam tu, hei khou ruina luailou the, kumna aniu guay tuang, lam khat ta, chief guest ni mpeyna daina kan gut, maansei na, maansei mpeyna ganvlou bammei khang ta ni, daina kan gut. Kumna ruina, hei khang so, hin, hin, hei na, swlat ka, kumna tau, taanv bammei nunc, service bammei nunc, tabui tabui nunc ruina, keep up the legacy. Diaspora, ta kummei ganv khou first sw the, kum ganv khou tau, ganv datmei, ganv haimei, second khou tu, hawa nai the. Kumna third khou tu mei tuang hawa, IAS direct bammei akhat ta, rammei na, challenge sw nang de, kum liang ruina. Thei tu, hei luailou the, hei gay, kummei ta nai na khou the. Kani khe apou kani guay na ni, ni chisina sw bammei khang ta. Kumna tau lou mathang ta kai damei sw tho. We have special number, which will be presented by all the Sukumai youths present here. So may I now invite all the Tawei riam khou, tawei sa na tau e, bammei, nam nunc guay, kalou tina, arap nunc tuang, khou bam nunc, nam pui nunc guay, khou bam guay, kani, ta thei guay, mei guay, mei ta, kumna, mei lamei ta, wei sa mei, tuang e, kumna, kadai samei, aniu ruina, chian na kalou tina, tuang, IAS Armstrong Pamei, Miracle Man of India, Government of India ruina award swloumei tu kawlou tina, aram Sabuk Luang mei student guay khang, ram mei sai thei, young officers guay khang, inspire speech tiilou tu khang, kawlou tina, guang bammei tu ni, mei lamei thungkumei kumna, da e samei, kumna thungkumei kumna da tuang e. Phase khat thu, felicitation tuang program phase khat thu guay kan the, kummei thu tau thu, studentmei thu, student swna bammei, matric khou pass swmei, khatni merit list khou guang bammei, ramei sai class 12 khou, ramei sai BA khou, ramei sai mid master khou, luai guang kummei guay ta, thungkumei encouragement swna, kaniw khang, kaniw tingmei tuang kai pat swna, tiilou e twna, arrange swna bammei hei, reading swlou e sai le, mathang mathang zat kaw lou e, kaw lou e tw thei, aniu tuang, tuang swmei, tuang special guest Armstrong Pamei IAS, mei tuang tam, tu kum luai, tila luai. Reymei khou class 10 session khou kumna palou ni e. Pou, Kabuize Kamei, mei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Pou Tingduansin Kamei, class 10 pass, kamei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Lu Chingduilu Kamei, kamei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Chungaymei Riakmei, kamei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Pou Neihlatchui Riakmei, kamei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Pou Gaykhangzuan Gonmei, kamei ruina guang laalou khou. Mathang khou, Lu Jerin Kamei, kamei ruina guang laalou khou. Tau thu class 10 tuang tei luai the, kumna class 12 tuang ta kei dat di khou hei, aniu rui chakhwang swmei Pou Gaykhangsin Riakmei, kamei ruina guangna, lahalou tu nang kha tuang the. na kau pei dat, kau pu dat ra ma. Kate exercise sei ni sw ta the. Na, meic guay ni na, nuhloumei lung tei, respected special guest tei, khou ding khou dat na khang, kau bam dat mei the. Na, ai rui na, ilo dat khang na di the. Zianmei tuang kai bam tei, kau na ta motivate sw na sina, special guest na. Ilo dat mei ganv pi la dat khou. Khou rui khou pou Ganchui rui guanmei, katuang PC rui na 93, class 12. Chamdalou khang lu, Chunchapuilou Riangmei, PC 82. Chamdalou khang pou Gailuanchui Guanmei, 72 PC. Mathang khou pou Gaiphamlung Kamei, 71.2 PC. Mathang khou pou Ganchui Kamei. Mathang khou pou Sungkinlung Riangmei. Mathang khou pou Nathan Guanmei. Thank you. Felicitation hour zai chu zai loumei pou Namsupu Kamei, pou Dulung Riangmei khatni Thank you, the, daina, taking the advantage of this 1 minute unexpected tuang, khatni program lou mak sina. Khui kau gang loumei tuang advantage lana, sai tuang occasion khou hei, mi tuang special guest, meic guay na rui na sa tu, khui pi lana mak the, katuang nai bammei tuang gun, kahak tei, ma, chakhwang lat tei ni, meic guay na tuang sa bammei tei the, atu khou thau ni guay na. Heikumna, mei tuang occasion khou hei, kha ta tei, anei, tiang lam sw run kumna, kaganv ni tui mei, tiang ni na, guang tu khat, tarou the mak na ma, ning chang lou na, taking the advantage khat na sa dat khou. Aniu tuang respected special guest ta remind ta ni kha khou ning chang kummei ta salou dat ni hei, sai tuang platform khou mei thau ding khou, kakhou potential naimei guay, ni sa salou khang request. All walks of life ta touch lou o, mei na. Everybody want to become an IAS officer. Sw tu sw ni ngam mak de, ki tu ngam du tu ram ni tuang. Ngam nimei ni nai tuang. Mei nunc lou ni thay rana. Ngam mak mei nunc ni IAS ngam mei ni mei sw nuh mak kha. Ling ngam mak kha. Mei tuang 21st century tuang competition khou ramei pa la ngam mak kha. Twmei tei ni IAS pan mak sini, doctor na sw mak sini, engineer na sw mak sini. There are way out twmei kin kamei thaymei, thaumei, thau dumei aniu sw. Salou namei pu tei, zialouna mei tuang area ni na ni, touch swlouna lo, twmei tha, sa khat ramei tuang continuation tei request ra tuang, thank you. Thank you very much, Councilman. Oh, Council, Council Ramei. Mei na ni aniu pianamei tuang kasa sw salou kan the. Na ka khou mathang ta kei na sw di khou. Special number, special number kan khou hei, Sabungluang Ningtinglou Kummei students guay na ka sw di khou. I would also like to express our utmost gratitude to our sir, Armstrong Pamei, IAS, for sparing your valuable time to be with us today. Your presence alone, sir, is a motivation and inspiration for all of us today. Aniu guay guang tu, Ruangmei suang thau the tuang e, Sabungluangmei suang thau the twna, kumna, relax swna swlou the. Kumna practice sw swmei ganv ni mak khe, tu zaeng rui na, like, khat le aniu practice sw bammei, 1 hour na practice sw na ganv tuang e. Kumna tarat tarui se, king si e twna, na khat rui tu, aniu khou tei effort, rui na appreciate sw o, kumna, kabuan, kaba tei king lou tho, tu tu tarat tarui mai, kasam tei, advance ta kum tithay ni kan the. Thank you, dear students, for the wonderful number. And moving on to the, hello, hello. Next, we are now privileged to hear a motivational speech from our respected special guest. May I now invite Pou Armstrong Pamei, Miracle Man of India. Good afternoon. Student tuang program sw bam rana, my English nang tu ai na sa the, screen kun pu mo bam rana, tin na, tiu zat, zat di tin na, kun pu na encourage sw the sa ni. Ku the, sai hei, pou kang ngam ning pu rana, pou sw bam, sw ra pu ta ai, tabui pu program cho na tu ai, detail tu sa, than lam the. e ki, kaina swmei, Amliang, sei mei, Manipur Civil Service khou exam tha dana, mei banmei tuang celebrate sw sa ma, ma pri hei, kaina pang, sa pang, guay tuang celebrate swmei twna, achievement swna sw sa khou, tau na. Ai free bam de na, sei ta ningtow, ta pai na thuk ku e. Kummei tuang program khou the ai ta ni bammei hei ni. Ngai na ta ru. Ngai mei ram rap ni mei ta khang. Kadaw chamei pat ni kumna kai ni ta de. Kummei ki my interest lies in addressing the young people. If my presence, ai guangloumei zaeng rui na, ganv khat kanei na sina, encourage swlouna, ai raloumei pri rui na, ata zauclouna, apanty rui na, lesson laalouna, kaniw khang life changing experience guang nuh e kha, ai tatlou ne, na tuang stand the, na, hei kummei tuang program khou khou, ai, pai na nangniw khou ku da re, na ai express sw ni tuang the. First of all, ai na ta introduce ta ni the. Sei gay ni kumna sa ni sa kan the. Ai hei Tamenglong Tousem Subdivision rui na gay thau na the. Niw Zeliangrong pui khou tei ai zemei na khat swna Tousem Subdivision khou Impa, Impa twmei nammei, pui rui na school thu pulou gay twmei ki tingkum up to, I think I was there till I was 5 years old. Ni, 5, 6 years old. 1989 khou rui na Tamenglong headquarter shift sw kai the, kai hei. Shift sw kai, pui rui na school class 10 khou kaluailou the. Pui rui na 11, 12 khang Shillong khou kanei 11, 12 rui na the. Pui rui na graduation khang Delhi khou Saint Stephen's College khou ai physics honours khou the. Pui rui luailouna UPSC Civil Service exam thana 2008 kum ta Indian Revenue Service tuang second attempt khou. Hapare, first attempt khou prelims pare, mains bam kata ne. Second attempt rui na Indian Revenue Service pare, third attempt thadat khou ai ra zialouna IAS khang ngan tau thu ai, tingkum ruhna charuk bu tau thu service na tuang ta the. Kumna sei hei ai deputation twna, aniu central, aniu All India Service pang khang hei government rui na rule khat palouna nangniw hei Joint Secretary empanel swmei e tha, central deputation tan man e, rule khat pan zang na ai central deputation tanna tingkum padeih na bu nai tau ai Delhi khou bam lou tuang the. Delhi khou bam ma Joint Secretary ni empanelment phang the, ra zialouna Joint Secretary empanelment phangmei na ai sei hei phuang mei hei se, hei I card the ni, ai ni pui hei star kathumh phang the, army khou hei tho, army khou tu brigadier rank the ni, kumna hei tuang I card, hei badge, hei kummei ta thu India khou thu nuh kathumh khat the ni, tan taumei bam khou thu i guay khou hei aniu respect ni phang e, hei phi khou ai Delhi khou tuang the, Delhi khou Joint Secretary sa empanelment phang louna, tingkum pangu khou thu, ai Delhi khou bam tuang e, kummei ki aniu tuang state government khou hei officer rau the, Joint Secretary empanelment swmei officer hei ni mak khe, local mei swna kum zang ta, state government thangc guang ta tho na letter CM level twna hilou na, tuang opinion ni lai, nang bam ni ni guang da ni cho tw e. Lang e, atuang state ni service kage nai tu CM rui na hilou tu ai guang da ni the na ai. Okay, lou na guang da tu e, kumna tu thu ai, tukum kiu April khou tu bam ni tuang e, mei ti sai ai guang da na, tau atuang posting hei Commissioner Secretary swna pat da tu the, pat da tu ai tuang kha office tu pat da tu the, kumna tu background, history ni, educational background salou ni tuang the. Kumna ai tingkum rui na charuk na chanei na ni service tang tuangmei 2044 khou ni service nai e, Ravguangc zialouna. Mei panty hei Ravguangc zialouna lou tu thu 2044 September khou hei ai service tang puni. Atuang service career hei nsei Delhi taloumei khou rui na akhang kadaw chamei twmei hei Joint Secretary aniu masei atuang batch khou hei masei phay khat rui na rui na tachat e, 118 khou e. Kui ta mei nganv rui charuk na de empanel swmei ni. Ravguangc zialouna nsei tu empanel sw the na. Kui Manipur khou Chief Secretary phungc tow the, phungc tow the ni, political situation rui na ni ta kumna sina Delhi khou Secretary to the Government of India swna phungc tow nu pan the, Ravguangc zialou ta kumna career tuang lam hei guay khou kum salou tuang the. In the last 16, 17 years of my career, maksai khat swna ni, as a young officer, ai rui taanv ni mak guayna thu ai tu taanv tang the ni. Tingkum kathumh Tamenglong khou ni DC tanglou the ni. Ai rui ningmei project guayna ni tanglou the. So after 3 years, ai kau bam ni, I think about 1 year na, tingkum khat daw tu tanglou e. Hei taanv na ni e, hei guan e twmei hei ai ning pat da khe, akhang swna thu. Chaeng ta ni e, chaeng ni daw. Ai SDO swna phungc bam khou ta, taloumei People's Road twmei chaeng ta, National Highway ta khou tii guang the ni. Imphal rui na Guwahati ta nimei hei tuang chaeng tuang luailou e tu thu, hei Kangchup chaeng luai dat, Tamenglong rui na Mohor ta ni chaeng hei 170 kilometers de. Hei taanv luai ngam pri e tu thu, Guwahati only 10 hours ni. Tamenglong to Imphal to Tamenglong, maybe 3 hours. Tamenglong to Mohor, another 3 hours or 2 hours, 2.5 hours. Mohor to Guwahati thu 350 kilometers lang nai, but four lane thu drive swmei 100 kilometers per hour drive swmei. Tu in less than 10 hours, Guwahati ta tan tu the Imphal khou ni. So chaeng sa tu, chaeng ni tan lu, atuang arana tuang a hei kummei ki ai rui ning a bammei, as ai sak sui tu thu, chaeng ta lam ye tu ta. Highway khang pa guang lou the ni. Tamenglong khou dui rin rai na, Tamenglong khou ni helicopter khou tuang guang e na, the best spot ni, carpentry khou dam nai bam ta le, gaidai but khou dam nai bam ta ni, atuang ganv khou na phungc guang lou the. Ai phungc guang e sw tuang ram kei ki SSDC swna implement sw kari lou the. Alau na khou, ai class 3, 4 ganv khou na, tingriu mak khan khou ni 15 August khou march past sw rammei bam, Tamenglong ground pi na tin tin ni, uniform kan apri, tuang khungguk ni, second hand khungguk kummei, mi rammei kai khou na lau kummei khungguk piuna, sw ti tu thu khungguk kan the ni, bi guay khou ta khungguk laalou tuna march past sw ra the. As, ai nuh e tu thu, Tamenglong ground hei kasiamhlou ni e tu the ai. Nac bam lou ni, sap sw tu tha ai kasiamhlou ni e tu the. Tamenglong ground ni ta tu ni, how ni the. Mei nunc ram ni pui thiu the ni. Ai rui taanv ni e twmei guayna hei, ai rui taanv tangclou twna. Guay wanmei na ai di mei nunc khou ni. But at least the vision, Tamenglong hospital salou, hospital hei, nangniw madak khou thay the, Tamenglong hospital hei, IB Bazar medical gate, medical gate khou building si kek ran ni. Dungc si dungc ta nuh mak, mei tuang bam khou function sw tuang e. As, apui kakhang si tan di khou, ai sap chui tu Tamenglong hospital hei building bam khou tikulou ni e, ni, building bam khou patient bam ta ti attend bam ni e, na, ning bam ta, Tamenglong hospital ni RDC guang tang ta, taanv guay na, ta tu Tamenglong hospital, one of the most beautiful building guay, paeng kan tu, how si mai, ai ti, kalung thau, gai si na, ni, pui, Doctor Jenny pui, ni than tuang ni lung na. Tamenglong hospital ni si, okay. So, whatever my mind could perceive, whatever I wanted to do as a kid, as a young boy, ai khou gayna, alungning khou panmei hei, gayna achieve lou the, ai khou. So I have no regrets, ni. Ntaw taw swna thu guay dai thau ta twna, I have more visions. Tabui kummei ta ai tulou thu gay ni kum cho twna khang the. I keep getting more and more aims, visions to do. But so far, tingkum ruhna charuk na sanei, taw service tang guang mak tang khou hei, I am a satisfied person. Asai khatna, whatever people may say ni, Facebook khou meic sa rui na, kathumh kum la ni lou tha. Meic sa rui na, Armstrong khat si Tamenglong khang taanlou mak ge ni. Kamei karap chumei officer de ni. Ai na sai na, I don't care. Kaniw sa si kummei na tu tulo round ni. My salary does not get deducted because of whatever they say. Ni, atuang promotion tu pu tan mak ge. It doesn't matter. But what I want to tell you is, I am a very happy person, very happy officer. I feel so satisfied. Inside Delhi khou bam ta khang e, I'm a very satisfied officer. Tingkum padeih na ku nai bam bammei hei, ai department kathumh khou tow na. Ministry of Information Broadcasting twmei tuang, dai kanmei tuang ministry the. Khui ta, khui ta gay liangmei tuang portfolio ni akhang tii de re. Ni, films twmei ta, films tuang director, ai film kap tuang ram gay kamei ki. I was the director of the films division in the ministry for 2 years and 4 months. Hei kan, mata tuang portfolio kum ta, ni, films, tau, India kum khou kasiam khou bam tuang censor ta zauc sin the, ni, kandih khou film festival kazak ta the, kum pang khou Cannes Film Festival, Toronto Film Festival, Berlin Film Festival, rap rap sa bam guay na ta thoulou the si, India government representative ni. Cannes Film Festival ni chu chu mak chu ni. Ai thu tanna, karana lam si la tuang the. Ni, hotel khat ai bam si mak khat bammei man hei 3500 euros na. Ntu lang thok ma ching ring tu na ni. Si mak khat hotel zimei bam. Za mu chu bam mak khou as. Lak, runa pu, lak sui lak kai mas. Khang tan nimei phaan sian ti tha ni tuang lou ni ti pat de. So, hei tuang bam ni ta tau na. Guang dana, ai na cabinet secretary khou request sw le na. Sir le ai tau khou, hei tuang ministry ni zauna, very high affluent film actor, actress, director pang tarana deal swna ni. Ai tau khou social field, so ki Manipur guang na tu films tuang rana tu akhang relevance sw dam thena, apanty tu nungai lang na ni. Ai tau khou nungaimei tuang thak ta kaimei khang, khang department ramei khou thaulou darou na ai request sw le twna. Educate nang tabui tan ni khou na, education department thaulou na. school education khou follow ti ta pu sa ta bam mak re. Zam pui ni CBSE school ni India khou, India plus foreign khou bammei school CBSE rui na zam sin mak guay ni ta zauc la 33,000 school daw e. Hei ta CBSE tuang director ni phunglou e, kumna Prime Minister tuang program Pariksha Pe Charcha na ni chu bam e. Hei ta hei tuang director ni phunglou e, kazat kazat Best Teacher Award na ni zauclou e, Kendriya Vidyalaya, JNV na ni zauclou e. JNV zauclou tin tu pui a, pau ni tu bam e. JNV zauclou tin tu system a thay na. Kum tu tu JNV Tamenglong. Ai ni tanthi hakmei masei the. Posting ta lam bam guay na khou. Niw zauc khang rana ni, aram khang tabui sw khou ai tu cho twna ningmei masei the na, I am a very selfish person ni sa hou tu e, but I am selfish and jealous for our people. Ni, I am selfish and jealous for our people. Film tuang director phung bam khou ni, aniu zauc bam khang tabui sw tu chuna, ni, ai ning tu the, kum twna, Tamenglong khou thu, aniu Zeliangrong khou thu, kazat ta liangmei film tuang rui tu thu, kazat ta liangmei thau tha. Thay ni thay ni. Ni, hero ni sw, director ni sw, tu ram tu ta. Zam thay, zam thay. Ni. Ai nung la, nung ai mak ni. Ata hero khang la lou sa ni thei ki. So, kakhang, tabui kummei na tu, kata, khalou tu ni cho na, kakhang ai film kathang kasiam khang na, around 80 lakh sanction sw na. Ni, film ni, kabu ni luai, luai te sai. Ni, not only that, Tamenglong area khou, Tousem area, Tamei area khou, bui kuk khe tu, alau na tu children films pang, aniu ta bui kuk khe ta tii how lou ni chong na, sanction ni sw, Noney district ni sw, just 10, 15 lakh sanction sw na, youth pang na ni, projector le generator khou na, film khe how. Then Education Ministry pat the, pat mak ganv khou hei, Tamenglong tuang JNV khang tabui kuk khe ta tina sing khalou tu ni cho na. Zauc khang khou, IDC sw mak ganv khou, Tamenglong JNV hei function sw tha ra tuang, dui mak gay na ni. Kumna tu tu kage nai liangmei, dui tanki kasiam khou rey khou na, 30,000 liters tuang ta, tanki kasiam rey na. Kumna tu tu hei na ram na, sports facility kasiam man hei na, crore kum na lakh dai tuang sanction swlou na, ta kasiam football field, artificial football, grass turf field, basketball, kumna archery ni, kumna fencing, ta, ta kai ni. So, ai rui salou nimei thu, wherever I have been posted, ni, I have enjoyed my desire, ai rui na kahaw e, guayna ram, tiilou, tiiguang tanglou the. Kumna sai ai joint secretary sw tang ni, akhang higher education ti re, colleges, universities, tang zauc se ni, tau Ministry of Education bang rui na, state bang tang khang scheme dai liangmei khat PM Usha oblique RUSA scheme ni zauc de re, khui tu rui na Tamenglong College ni bang crore pakum phou tiilou de re, ni, kumna, tau ta ta kai bam e, hei ta na ram na internationalization ni of education, hei zauc twna international coordination hei zauc twna, in 8 months I travel to six countries. Ni, tau tu nginmei ni business class khang ting gin na tau tu government mei ni. Marana as nungai ran na twna ni, I feel guilty. Ticket khang khou lakh sanei lakh sa tu gin ta ri lo. Ni, India to New Delhi to Brazil tan na khou hei. Ticket man khat khou lakh kasat ni Emirates, Qatar Airline khou. Chapchang tu di the. Ni. airlines tang ganv khou hei, zauc chang ni bam nang thu kumna, the whole 8 hours, 10 hours zang khang ni nai the ni, tu ni bam khatni kumna tu ni bam guayna ti tuang the ni. So, flight khou ni kumna zip ni bam ni nai the ni. Rav zianlouna, I have enjoyed the best of places through God's grace. This is what I wanted to tell you, to all you. Hei tei ruina atuang service nunc the. Now, coming to the children. First of all, congratulations to all of you. And to all those people who have made it to the service. Ni, starting from Tongam Liang to our colleague, SDC, tau, Jen Mai Thau, ni, ai kata tu, ariu, maybe my observation ta ariu lo, okay? Ma, to all those engineers in different departments, be it MSPDCL, PWD, PHED, and others, and Manipur Police, and bang bang, service bang kamei guay ta, my congratulations again. And most importantly, to all the students who have passed your class 10 and class 12. Let me first start with those people who are in the service. Service bang guay ta I encourage sw ni e. Whatever you do, ni, give your best. Ai sw ni tu the. To be recognized by your higher authority. Nangniw pilu khou bammei pang officer pang na recognize sw ni tu the. Give your best. Ni, if they ask you to do one work, please see if you can do two works. Officers above you will be able to immediately recognize. Ai atuang experience khou thei, sai Manipur khou tuang guay ta tuang mak bam sina, Delhi khou tuang kum khou the. Assignment khat tiilou khou hei, nang ma tan chui thu, assignment khat tii hap dat puni, khat tii hap dat puni. Your merit, your performance is recognized. So, to all my junior colleagues in the service, please give your best in whatever I do, whatever you do. Starting from my life, I'm giving you an example. Ni, ai Tousiam SDO kumna khou, People's Road twmei ta, ni, chang kasiam mak sina, ni, ai Tousiam tat bam mak sina, Tamenglong khou dungc mak bam si, my salary would have been the same. But I choose to do something more. I say, why can't this road be done? Ni, government khou than the, ai Chief Secretary ni kai reu ta. Sir, hei chang hei tamei la ni e, Armstrong, Manipur government receives fund only from central government. So we have to wait for the fund. We have to put our road in priority list. Then once it is approved, we have to get it through the DPR. It's a long process. It will take at least 5 years. Ni, should we give up? I said, no, let us do what we can. Let us give our best what we can. We came together. Me, I contributed whatever little money that I could. My family contributed. Then a lot of us came together to build what is called the People's Road. People's Road tuang lau tini tho. In 2020, when I came back as a deputy commissioner, I MD NHIDCL khou ta gunna request sw tina, sir, let us convert this into a national highway. Kamei rui sa the, Armstrong, we have given a lot of projects to your state, but many of them are stuck up because of land acquisition. Ni, land acquisition twmei thu, chaeng ta khang, ram ramei ta. Because of land acquisition, a lot of projects are on hold. We cannot give you new project. So I could have gone back home and said, ah, and I could have complained. Hey, we cannot do any new highway because land acquisition process is a very lengthy process. We will stop. To do, na? Ni, no one would have said, "Do this road." No one could force me. But I say, "Sir, if I get everything for free, will you still do the road?" "Yes, why not?" I came back, COVID ganv pat the, 3 months complete rest. After that, me and Chaibung Kazagai, we started touring around villages. My ADM sw bam na hei dau. We toured around 48 villages, 21 in Manipur and 27 in Assam. Not only Manipur, Assam kiu, Assam biang ni Mohor, Jiri River cross ra, Mohor pa, lot of Assam villages are to report. Kum timei thu, I remember COVID relax mai ra tu ta, along with my whole team, kumna ai Assam khang, Dima Hasao district ta NC Hills ni, tanna MDC pang, tu ta mei ta pang ta district officials pang ta, atuang presentation sw ni, sw tu the. We tried convincing everyone. Let us have a national highway now, or else we will never have a national highway. For that, I need your help. Will you give everything for free? Even if your house is to be removed, your church is to be removed, even if your paddy field is to be removed, are you willing? All of them, after a long round of meeting, agreed to it. Then we took signatures, Delhi ta the, affidavit sinna. So I showed this to the MD. MD was so surprised. "Oh, like this? Fine." He called up the ED, Executive Director of NHAP in Imphal office. "Colonel, I want this DPR in 15 days. Ni, DPR siam lou tho. I will give whatever money it is." Ni, so we got 5,000 crore. Kum ganv ta National Highway 137 kasiam. So, to all my colleagues in the service, please try to go that extra mile in your service. You will be the most satisfied person. That is what I did. In the first 5 years of your service, ni, lumei kam thu, try your best to be honest, full of integrity, ni, and show your competence. With this, you can slowly, slowly build up your career. I encourage you. To all the students, nangniw pang khou marks ka malam pang na. Percentage may not be very good for some of you, but whatever it is, if you have scored very high percentage, you are setting standard for yourself. Meaning, if you think you have reached this, is there something that you can do more to reach here? The competition should be between you yourself, not with anyone. Okay? You may think that you are the best in this community. But when you go out, you will face a competition level where you cannot even imagine. Ai ni kum kum e, Tamenglong khou thu ai ni hei si the na class 10 pass mak pang khou ni. Ai district tuang topper di pi na, hei na. Shillong bu ra. Bengali pang na hei. Ni, akhang khang hei sin. So, I have to better myself. Then, class 12 khou, my performance, I was better than any of this Bengali. Maths, I scored 96. Okay? Physics, 93. Chemistry, 91 or 93, I don't remember. Me, I was one of the highest in class 12. Ai si the na, ai ni Delhi gu la tuang the na. Sang swna ni, ai ni pa kai the na ni. Sang sw nu the na, ai ni gu tuang the na. Delhi khou, Saint Stephen's khou, physics honours khang the. Dungc kaina, classroom khou dungc kaina, naring sang khou rui the, bahak ta kena ni. I don't understand anymore. But apammei pang IIT crack swna, medical exam crack sw swna, kaniw, thapa bam swna, kaniw, for the love of physics, physics khou interest nai ta khou guangmei pang kaina, Saint Stephen's College khou. Dungc kariu ra khou hei kaniw ncham, za thu, za pang ni foreign khou ncham pang kaina. Ncham khou, ai thu bahak ta na ni, I don't understand anymore. Classroom khou dungc bammei meic kai thu understand sw na. Ai equation si namluai mak runa solution khou pat ni. Ra khou tu, after 3-4 months, oja, Assamese mei oja ni ta, ni, he started saying this. After some time, ai question than kai lang ding tu, dau kai lang ding tu, equation khat lou la. Every one of you in the class, except Armstrong, understands or not? Okay? Ni, classroom khou masei kalu na kanei na bang khou, kaguayna bahak ta khou, Armstrong khang tu ai classroom luai na, I'll tell him later. Ni, for the first 6 months, Stephen's khou ai bahak ta mak tu ni. Hei tu khang sin ni kamei, ai guray kum da, 2002 or 3 khou NSUB khou president khou bam na. Saint Stephen's khou tum phang tha ni, college gay liu khou tum phang tha ke. Class khou tu hei pat liang ni. Class test sw the. 10 marks, full marks ta zero la the ni. Equation solve sw ngam mak tu tu marks sw kham dat na na. Mechanical physics nchammei pu Tarachand pu nai. Hei tu na, nang tuang handwriting khou hei nang ra ai 2 marks sw tilou ni ni. Out of 10, he used to give me 2 marks, 3 marks, equation solve sw ngam mak ni. I wish them well. So now, for those of you who have scored well, my next suggestion to you is, can you do better than what you have done today? You have to question yourself. So in my first year at Stephen's College, ai hei college si tu da ni mak tuang de na ni, hei lang de na. Shillong khou tu hei si de na gun na pui de ki. Saint Stephen pu ra di ki, ta di mak ti mak khou, ai admission ngan khou ta ka ching tam khou ta kai lou na. Atuang fees khan ta thau na ai counter khou submit sw khang guang ngan khou reimbursement azu khang ta bun zau ke, only 14,000. Ni, ching tam khou swlou. 14,000 daw nang khang ta le na e, ni tu tu bun lang de ke na ai continue sw. Because in the khou ta ching, chui na pu daw, khan ta le tu tu ai sian na na. Ni, tu kan le tu na. Interest pa ka tu na. So, my suggestion is, you have to do better. So after my first year, I started gearing up myself. Second year, no, I have to do better. So, atuang first year tuang paper saruk na, main paper ni, I was not happy. So I rewrote three more papers. Pass tu sw de. I wrote exam again for these three papers. So in my second year, I wrote six papers plus three papers. First year tuang paper kathumh pi lang ni. Out of 50 marks, first paper I got 47, 48 and 42. Ni, full mark, hang hang, mark kathumh pi lang ni. Out of 50 marks, first year tuang paper repeat sw dam hei. Fail swna repeat sw tuang mak re. Ni, pass tu sw de ki, pian manga. Hi ta tuang na. Full mark 50 khou tei, 47 in one, 46 in one paper, 45 in one paper, 48 in one paper, nearly full mark, I 100. I graduated with 76% again. in my graduation also, physics honours. So I always say to myself, Armstrong, you have to do well. You have to be better than what you have done previously. That's my challenge to myself always, wherever I am. Kumna nangniw khou atuang life story kumna nangniw khou encourage. To those people who have not done well today, ni, please question yourself. Did you give your best? Civil service khou asei kaimei arammei pang thau gay Delhi khou. Thapang ngam makmei zaimei sai gay tina. Ai question sw la kai tina pa ta riu ta. Ni, attempt kathumh ti dang the, five attempts is over. So, when they come to me for suggestion, my first question is this. Did you think you have given your best? Ni, did you think you have given your best? Could you do little better? As many of them would say, "As, yeah, I think I can do better. I think I did not give my best. I think I wasted this many days last year. I think I wasted this many months. Ni, I think I could have done a better strategy." A lot of people repent. So, to those of you who did not score very well, my first question to you is, did you give your best? Ni, do you think you have wasted more time on phone or sitting together with your friends and chattering and, you know, talking about something useless? If you think you can do little better, you have to do better than what you did in your last exam. That is my encouragement. So for both this category of students, now, for those of you who have passed class 10, yes, you will continue class 11. But choose wisely for your class 11 and 12 subjects. Don't choose just because your parents are telling you to choose arts, science, or commerce. Choose your subject very well because your interest has to be there, or else you'll find it very boring. For those of you who are doing class 11, for those of you who have passed class 12, very important phase of your life. As you choose the next phase of your career, either to become a doctor, to become an engineer, to become a civil servant, which I will come later, or to take up a diploma course, specific course, choose very well. In the morning, I had a visitor from Ukhrul. They came to me for suggestion. Okay? I was looking at the marks. The marks were not very great. So I sincerely asked. She said she wants to become a doctor. Okay? To do coaching for NEET exam. So I sincerely asked her, "See, you have scored only, out of 70 marks, you have scored only 35 in physics, or 27 or 30 in physics, 20, 30 to 33 marks in biology or chemistry, or 40 in biology. And you have studied in one of the best school in Imphal. You have scored less than 70%. Even if you have given your best, is that your best?" She said, "No." Suppose if you take coaching, because they are also from poor family, I ask very clearly, even if you spend another 2 years of your life trying for NEET, are you confident of making it? But your marks is very clear that you could not do well. Could you do better? She was not very confident. But when I gave her other alternatives, she was very excited. So I said, I think you can go for it. That's what I said. So when choosing a career, just because your parents are telling you do this, your friends are telling you do that, please do not jump into this. You have to really see what you are interested in. And also assess your potential. What you think you can do. This has to come from the heart. So while choosing a career, be very smart in choosing a good career. This is my strong advice to you. Now, to speak about the careers, first of all, let me start with civil service. Then I'll come to professional ones. Civil service, not for everyone. Okay? Every year about 10 lakh people writes this UPSC, but only 1,000 people get selected, out of which only 100 or so gets IAS, another 100 gets IPS. Maybe now the seats must have come to 180 or so. IAS, IAS exam hei kum ha kum ram kida. Ni. Kum ha exam ram de. They ask very simple question also. Okay, I'm just taking the example of this. You know, it can be Lechil is from which, Lechil company of water is from which state? They can also ask. Ni. Because in one of the questions in prelims, they ask this, Aquafina, ni, Aquafina mineral water bottle na, is of which company? Mei kai mei kai na. It's of Pepsi company. Ni, simple question. They will not ask you rocket science. They can ask you, Sony is from which? Sony, Sony company ni, camera, TV, is it? They will make it very confusing. Is it South Korea, Malaysia, Japan, or Taiwan? Ni? They can ask you this. UPSC hei, kum hak mei exam hei na. But they made it very difficult because 10 lakhs people are writing this. You got it? They made it very difficult because of so many people wanting to be in the service. That is why you have to be better than the rest. The way you write your answers, the way you present your answers in the papers has to be better than the rest, 9,99,000. That is where it becomes very critical. To do this, you have to finish your graduation to write this exam. I keep telling people, civil service in ye tho, ni, do a graduation in whatever subject of your interest. Ai ni physics honours sw dina. UPSC hi dam tho, very different subject. Public administration kanei geography ni. Public administration twmei subject ai panty khou chu zan na. Ni, Vajiram Ravi khou admission sw na cha phung Jeremiah nai. Line khou puan lung kadai ta tuang de. Rajendra Nagar khou ni. Line ding khou my number in, serial number in the line was 400 something. So aniu hu khou, nai hu khou ding khou mei pui, Karnataka mei pui ni. She was telling me, ai psychology khou admission swna, swni na ta tu na. Mai sa, oh, psychology, a lot of people are writing psychology. If you are not a graduate of psychology, it will be difficult. Oh, then what subject are you doing now? I am doing public administration. Then I will also do public administration now. Public administration I change. Ni, geography I did because physics honours khou admission tu it became very easy for me comparatively compared to other subject. So you can do graduation in any subject of your choice. For your mains exam, for your UPSC, you can have one of your graduation subject as an optional also. Ai rui nangniw khou encourage tuang ni thu, UPSC tha ni tu thu, ni, kaganv sw ban na magang e, ni, yes, MA khou thu sw ni tu thu, Delhi University khou na graduation sw chui ni sw tu thu, you don't need to do MA. Kummei ki rambaihmei state khou na nangniw graduation sw tu thu, I still encourage that you should do MA also. Because Delhi tuang environment tu bai mak na, it's more competitive. Ni, if you are doing graduation from Delhi University, from a good college, and you have done well in your graduation, well and good. Start your UPSC journey. But if you are graduate from other universities, you can still do your master. Right after that, preparation sw khou, nang khou hei. Mei gaymei a self study khou ni swna pa kamei ti rana, that's a lie. Ni, katan zuk makmei ni nai tu the. Straight coaching lou tu. Ni, UPSC tha ni tu thu graduation rui tu thu. Ai UPSC tha ni the ning rap tu thu. Go straight for some of the best coaching institutes. Delhi khou ru. Ni, Delhi khou guna Mukherjee Nagar khou, Nehru Vihar khou, Gandhi Vihar khou bam ni. Coaching lou khou thu. Hyderabad rei, Bombay rei, Bangalore rei, Tamil Nadu rei. Coaching lou khou. Delhi hei khou. Main na, kalum tu na ni. Coaching lou khou Delhi khou. Coaching institute hei kana na na hei de. Sian mak na la bau la hei twmei ni ta tu sa na na. Ai Helping Hands tuang advisor khat re Delhi khou, Covid ni. Niw Zeliangrongmei zat mak khang kaina ni ai coaching ni free tiilou lou hei de. ALS twmei ai coaching lamei bam ni. Coaching na bau khe, pui pu, lak khat na chingri mu tingam khe pui bam pu khe. Free coaching or we give them 50%, 60%, 70%. Lak nai tini ma bam ta, lak khat ni. Chingri kasa, chingri mu na tiilou na. Kiu si, tingam mak khe, installment khat na khou tingam khe twna, okay, lak khat tini mei hei, you can pay in 30,000, 30,000, 30,000 and 10,000 installment ni tiilou na. Sw mak khe. So my suggestion is, if you want to really be in the civil service, you go and join good coaching institutes in Delhi. Ai ni graduation lou ra. 2005 May khou graduation result patna. May date 15 zang ni, May date 20 zang khou. Date 29 khou ta kumna coaching lou khou. Kaganv sw ma ni kana, UPSC sw khang nai ni. So self study sw tu tu pak khang nai lang na will be confused. So those people who are giving coachings are expert. Kani ni UPSC tha ta san lou mei sai pang na. Ni ALS khou head sw bammei Jojo Matthew sw nai. Interview ti heng kadai tu na ni. Prelims mains clear sw kadai ni. Interview khou na mark khat kanei na one lou na pat pat ma ma pu na. General studies khou 400 khou lalou na ni. Sarin ram hei ni the. Mei chammei ni. Ma, apu nai geography zan ni. 426 out of 600 lalou ta. Na India khou kei ni ma tu the. Geography ni. Ma ni chammei na tu. Kummei pang na sa ni twna. Arana self study sw de tu. You are wasting your time. You are not UPSC prepared sw kan khou hei. Sai gay pang na. You are preparing a wrong way in some time, some places, ni, for some people. You are not studying to become a doctorate, ni. Aniu pang khou PhD pang tei aniu PhD pang mei ning the. You are not studying to crack NET or JRF exam. You are studying only to pass UPSC. I was very clear. I was not there. Ni, ai BSc na luailouna, PhD sw khang sw khang tu na, ai General Studies khou history ni, history khou ni, medieval e, tabui a, modern history e, ni, ancient history e, nai na. Interest makmei pang, medieval kanei, ancient history khou tu ai interest mak na. I did not waste much of my time. Modern history khou ai, it was easier for me. 1857 rui na, kahow na ni, 1947 khou. Anything you ask me, UPSC tha kan bam bam, tha bammei ganv khou, I could answer anything. UPSC exam tha, when they ask simple things, I could answer them easily. So prelims I never failed. Akhang nungai na ni. So when I was preparing, I was very sure I'm not trying to become a doctorate ni. I'm trying to only pass the exam. Geography, first time studying geography in my life after class 10 ni. Ai tha bam ganv ta JNU rui na PhD sw bammei pang geography khou ni PhD sw bam pang ni thai de. They go very detailed. Hey, I'm not interested. I'm only interested in only passing UPSC. All of these techniques came very easily from coaching institutes. So, please aim for this. My suggestion also, by God's grace, ai tu ni kum chuina dai, chuina pu ta akhou ni, I made it to the service. So I have 36 years of service. So my encouragement to all of you who wants to write UPSC is, please don't waste your time. Right after your graduation or right after your master's, you should start your preparation journey. And if you are writing UPSC, getting through the state exam is not very difficult. Ni, state tuang MCS exam, ni, tau, kaina tuang mami an thabo bammei exam tu, kum hak mei na. Aniu tuang Honorable MLA Dipu ni, tha the, mei ni UPSC thau patak mei ke. MCS tu pana tha, tha pat na. Pamei pu, hei, Marammei pu ni, Rang Peter, mei ni UPSC tha chanloumei sai na. UPSC first time, mei, MPSC tha, tha pat. So, tau pui, aniu pamei pang, MCS sw ngai pang, MPS sw ngai pang ni, aniu ni gay, UPSC prepare sw, prepare. So that is why if you are preparing, prepare on time. Next, engineer, doctor, tuang lam khou ai thay gay, hei kummei ki, my suggestions to all of you is, for these professional lines, please choose your field very wisely, especially for engineer. Ni, tau, aniu khou tu civil engineer kazat pan ning the. Kum mak ga. Tau, dai thaumei kandih khou thu, tau, Maharashtra khou, Hyderabad khou na tu civil engineer bam ta. The most sought after fields now is computer science, electrical engineers, electronics engineers. Why? Because those are the upcoming fields. Semiconductors, ni, artificial intelligence, those are the fields which are mostly sought after. So for those of you who are choosing this professional line, yes, medical is straight. So especially the engineering field, please choose them very well. And for those of you who will be preparing for NEET exam, NEET exam prepare sw pang ni I encourage on na. Please don't give more than two attempts only ni, three attempts only ni. Hei tha tang ni thu thu, Tha pang e tu tu, tha pang si ni the na, ai tu sa ni e ni. Maybe you are better at something else. Please think of it. But when you are giving this exam, give your best. And aniu hui felicitation khou kazak mei mei tuang field khou ya sa ni e. Ni, you have to also encourage people going into business. Ram mei pang business khou sw chui na ma tu than e. Ni sw mei tuang origin ma khou businessman ma tu. No, not anybody, either running a hotel or either running some restaurants or shop, sai ma tu ni. Ai, Delhi khou se nai e. So, you have to encourage people to go into business line. Ni, business khou tu khou, become an entrepreneur. Start business on your own. We have to encourage this type of people. You know, 3 weeks back, I was traveling from Delhi to Dimapur for a conference. One guy from Nagaland walked up to me and said, "Sir, do you remember me?" "Yes, I remember you." So we started talking. He's a IIT graduate engineer. He did not accept any jobs. Ni? Now he is making a turbine, water turbine, ni, to generate electricity. He was also traveling with me so that he can visit his family in Nagaland and then go down to Assam. He was invited by Assam government to test out his turbine. He is richer than me. But his is one story. Okay? But the more interesting is this, his wife. Okay? His wife, who is a PhD in microbiology, they now live in Delhi. They make mushrooms. Mushrooms ni, paan, ni na. They make mushrooms. Through her knowledge, she is making seven different varieties of mushrooms and supplies to all the Northeast stores in Delhi. You know Elon Musk, right? Elon Musk. You know, right? The one who owns Tesla and SpaceX. Elon Musk runs five major companies, okay? One is Tesla, one is SpaceX, and one is one boring company. Boring ni, he's making underground tunnels. And another company, Neurons ni, using those artificial intelligence, he is making those, suppose you think something, okay? The computer will act. This is required especially for those people who are handicapped, especially with hands and legs. Imagine. He is doing something to record your dreams. What you dream. Meic man khou manmei pang ni. Recording sw nimei machine kasem bammei na. Ning amang e ni khou. So, and look at this. One more company is there that Elon Musk, yeah, of course, it has now become a part of this robotics company. He is making robots, saying that in the next 6 years' time, there will be no need of human being to do any work. Ni, sai pang ta, khat si ta na tak se, robot pang ta commands ti ngam e tu tu ring nu tu ta. So he is making humanoid robots. Look at Nvidia. Nvidia ni. Nvidia tuang, Nvidia, NVIDIA tuang company ni. Nvidia tuang company hei India mei tuang economy sw si dai na. Nvidia today, yesterday I saw the valuation, it has crossed $5 trillion. Ni, India tuang economy hei $5 trillion ta. Just one company. So those are the people who are changing the world. IAS officer swmei na rui na, doctor, engineer swmei na rui na, SO, SDC, MPS rui na, we can never become like. If you become like him, if we become so rich, we'll go to jail. Okay? Yeah, yeah, if we become so rich, we'll end up going to jail. Because there is no way to earn like these people are earning. Ni, to become like them, you have to have the entrepreneur spirit. So I want to encourage you to do that also. And lastly, for the students, aniu rui na diploma course, diploma course mei ning sik na ning gay na. I'm encouraging you to go for that course also. Inside I Pune khou Symbiosis University ta rui na, Symbiosis Professional University. They are ranked one in India in skill. I went there, I saw the amount of works that is being done. Beautician, any BSc beautician, not that 6 months course, it's a 3 years course. And celebrities hires them. Fashion designing, so the top fashion designers comes from those type of institutes. Dietitians are the top institutes today, they hire dietitians from some of the best institutes. Culinary art ni, na kan suangmei tuang course ni nai na. Five star hotel khou chef sw bam pang. Their salary runs into crores. Ni, Mister Khanna twmei Taj Hotel khou chef nai, I Bombay Ministry, Education Ministry were organizing one event in France in June. Ni, I Bombay tu ai ni now France khou bam ni tu Japanese ni. We wanted to hire him from London ni. London ni na thukan, kata na kan so. Na kan so kai tu kiu bai khou chuna tu na ni. They only give their ideas. This combination in this right proportion. Very good, good courses are there. Please look at all of those courses also. So professional line ta khang ni nai o, okay? Sorry, sa sang de, in the end, pui pu sw bam pang, I encourage you. Apu hei class 10 pass sw ni. Class 8 pass sw na, government rui na nang za sw the, nang za sw ni. Apui hei tingmik khatna si school kaloumei pui. Kummei ki, tingmik khatna sina, niw latrik cham mak ganv khou hei apui na pui. Ana apang hei syan mak khe, nangniw sw nimei, kiu, sai thu tii guang tang ngam mak khe, nang swna khe, lat kan khatna si, tingmik khatna si saloumei ni. Nangniw rui sw nimei thu, aniu lamei kan karamlou ni. Tamenglong khou akai khang syan paulou nimei masei padik nai hei si. Ani, apu, kamei retire sw mak ganv khou, 2008 khou retire sw ta ni, Manipur khou hei seven pay, six pay implement sw na. Hei kan sw ta, kum ho. Katuang kaluak hei ching tachat na de salary ni. Kiu si kamei treasury khou salary gross sw sat mak e. Kiu sw twna 1997, 98 ganv khou apui na operation sw. Tikai lakh khat ni paulou tu. Pui tu rui na katuang pay card lan zu kan na cashier rui na. Bu khat khou interest hei 10% na tuang e. Ni, 10% per month. Kum dim tu, katuang kalou hei kasiam khou kanam pri e tu tu, kasang zingnai zing khou ma, apui la kai. Ai, IAS hapammei ganv ta, tika lakh sadai pou hei lou kan ni. Just imagine. But my father was willing to take this risk because he believed in us. He had trust in us. Ni, he knows that one day their children will be able to repay back the debts. Achai kum Jeremia nai, nai silou mak khou ni. Hei ganv tu bank transfer na ma tin tho. Landline, mobile phone si mak ganv tin tho, landline khou phone sw lou ni na. Phone sw lou ta, as, ai sian thau lou kan de. Because it's all got that. Ni, kha, i tuo, zat i tuo, tuition ni lau ni. Sian tu thau lou lou ne, ni, thau lou ni mei, sai kai. Ani, i dai. Jeremia ni, Jeremia ni bam, asa, nu Jeremia nai bam sa pu khat, ni rent share ni bam sa pu khat. Ngui, kalung ningtiam ni nai tu nai ni nem sai ni, kakhang tu bu kum, sing thum, sing thum, bu e na. Kamei rui sai tu ni, ai naimei sian guay tam palou tu ni tu doi, sik sin na. Sian hei sin tu doi, kapang sian sin khe, tu ni thu kamei thu, kamei taxi duk kamei bhara thau tika kanei ni. Surf packet la ram na tika khat khat na tuang pat tuang ni. Surf packet tika khat na si lam na tuang. Account hi nam ram na. Accountant sw nam la ram kakhang tu la rei pa ma ni ma. Ni. He was a very good man. But kapui kapu ra kalung hei ti thiamlou timei thu. He was always worried about asian hei sin kan the. Ni, sian hei sw nai e. 10 more days for the month to end. Ni, my next installment, kumna tu ai sian sin lai tu. Ni, he was so worried about money. But my father, nganv nai khang ni kau pai kum nam pulam nganv nai na ni. Lung nai na nai sian khou tu ram tu. Ni. So, ai na pui pu pang encourage ni na. Nangniw na apang sung lungning na tidailou. Make their heart think that they can conquer the world. Chai kum Jeremia hei MA luai ra, kum the Delhi khou kum na ni, luai nganv ta ai ni graduation luai kan the. Ai UPSC tha ni ram khou, kamei hei call center kum khou tam tha kum the, kamei takai kan the tu na. Anei kamei JNU khou entrance pat the. MPhil sw. Admission lam the ni, sakum ta khou, kum strong ta support sw. Kamei, ngarin chap tan ni tu. Apu rui chu rap khou hei kamei phone sw tu ne, apu hei kap zam hei sai rap, kai kamei dui kai hei sai rap kina. Kai ki hei nung tu phone khou kap ni. Apui chuna ai bam bam, nang pui nai ring bam khou. Ring bam di ki tu chuna nang nai, nang nai, nai bam cho ni. Karau chamei. Nai, kum ne. He forced my brother to continue his MPhil. MPhil force him to. Tau tu sa cha hum Jeremia ni kamei associate professor sw la. Ni kamei na ring sam tan kan tu tu sw tau. Ani lung ni ti da. Pui swmei tuang panty hei, apui tuang panty khou tina ralam ni e, apui hei larik khatsi thaymei sei ram e, kummei ki, kamei hei, lathuan si thang ni, aniu si thang mak rana, kamei, tu thum kai ni, katuang ravsuai ni kum tuang the, ana apam khou ai tu discipline la ring sam thay mak khe, zang khou ra le nang rui na, aniu ta tisilou o, aniu ta discipline swlou o, kalungmei tu the ni. Aniu exam tha ni tu tu kamei fasting la tu. Rav kalungmei tu tu. Kapumtan. naimei pui khat e. Ai UPSC interview tii khang guanmei khang nervous tat tuang the. UPSC interview tan tii nimei ni, prelims clear sw the, mains clear sw the. Masei finally chingthumh kai tuang na, chingthumh khou masei, chingkhatna la nimei tuang kan khou table khat khou khang tachat khang tachat ta tii tuang na, board ni, board interview khou ni khou ta, interview khou ni khou ta, meic ganv khou ta nang ta interview sw ni na, nang kha pu tu atuang table khou tuang pu, nervous tat la katuang BP hei 160 hu pu ta ni, ambulance guang a pu ta ta pu interview tii taw na. So, ai ni nervous ta khat, kummei ki question pakai ni hei, as interview question hei ai dang lam ta kani twmei question na than ni than ni na ni. Psychologist khat pu na last question than. Okay, Armstrong, nang IAS sw hei, IAS exam sw hei, nang India tuang constitution thay la? Yes, sir. India tuang constitution tuang thay la, ai atuang service ta kai ni the. Okay, nang Christian mei tho? Yes, sir, ai Christian mei e. Kumna Bible thay ni the? Oh, Bible thay. Good. Armstrong, I'll give you a situation. Bible in one hand, India Constitution on other hand. You have to pick up one and condemn the other, you see. Ni, khat ta choose sw na, khat ta di ta si ni the hei di si. Na nang Bible ta pick up sw ni, ni India tuang Constitution ta pick up sw na, ni. Kum si question ni ta pau ni. Kum ma la. Constitution ta pick up sw na Bible ta condemn sw ni, Christian ni kazat khang a Christian sw ni na. Ning lou ni na ni. Bible ta pick up sw na Constitution sw si bammei tu, e kumei IAS officer sw ni tu, Constitution ta sw si bammei tu chang ni tu. Kum atuang question ma ta thanlou na. Ai answer tu sa ni the ni. Than ta than ta than ni tu thuk na ai na. Sir, I will not choose nor condemn. I will not choose nor condemn. No, no, Armstrong, third time. Armstrong, this is your last time. You choose one and condemn the other. So I think that only those answers can come from God. Ni, Ravguangc rui na sahiamlou tei tu, kummei tuang answer hei daw pa ngam lak ni na aram na tuang thay the. Ai dang ta kum daw chu chu ni da. Ai sa na, sir, ai Christian family khou dai hang na e, Sunday school, Vacation Bible School ta na atuang principle swna ni dai hang na kha le. Kum tim thu Bible khou hylou puni hei, men shall live by the brows of their sweats, e. Ni, katuang talan ni man rui na, tuna ringo, ringo twmei tuang hei Bible khou hylou puni. Kumna thu ai IAS rui thu, atuang IAS sw bammei tuang main source hei India tuang constitution the. Hei zaeng na atuang source ta thu condemn sw bam tu the. Ai Bible ta pick up swna India tuang constitution ta condemn sw bammei tu Bible ta ni condemn swna lak khan na di the. So I will not choose Bible nor condemn the constitution. Second, and I will not pick up India's constitution and condemn Bible because India tuang constitution khou hylou kan thiak tuang the, not to condemn any religion, but respect for all religion. So, ai rui na constitution pick up tu sw bam, Christianity, Bible ta condemn sw bam tu, kanei nei condemn sw bam chang the. So I will not condemn nor choose. Meaning, young man, I like your integrity. Ni, interview guay la, chairman pu rui na di thau, mathai ti na. Do well in your service, do well in your career. kum sa e. As, ai tu IAS pat, pat the, pan mak ta, ai pat ta the. Ni, ra rui zianlouna, result pan lan khou. Country kapwm mak khou, atuang interview mark, kiak ni. Ni, 225 and 300. So, hei hei pui tuang ravsuai tuang confidence khou bam tuang e twna ai ni le salou ni the. So, puipu swmei pang, lot of the children's success depends on how you encourage them and how you handhold them. Salou ni tuang the, mpeyna kaganv thu lak kan the, kummei ki niw na kaganv tilou the la. Ai rui sa ni ma salou ni the, kumna nangniw ta mpeyna I appreciate sw e, kailuang rui na duna lungcna bam sina. Ni, mpeyna kailuang ta ningtow swna, culture, tradition swna, nangniw mpeyna respect swna, swloumei ta ai mpeyna zauclouna encourage sw e. Nangniw pui Imphal khou kasiamh na ram na, nang kailuang ni kasiamh mak bo twna ai nangniw ta request sw ni tuang the, success mei de nangniw hei. Please continue making your village also encourage sw ni tuang e. Lastly, to all the children, if a village boy like me, ni, ara tu literate 2012 tuang guang tuang ki, phay tu tana ding thau, ata thau tuang ki ai thu, 2012 rui na ram khou gari ni guang tang tuang na ni, but you, most of you are born in Imphal. If a village boy Armstrong can do it, you can do better than what I have done. Ni. Thank you. Thank you, sir, for your motivating and enlightening message. Sir Sakhong Swmei Armstrong Pamei IAS, Miracle Man of India, kamei rui na mang tang na makmei tuang na sa azu Sabunglou diaspora student guay khang khatni puipu swmei guay khang sa kailou khang katuan tu the. Nang rou khou ni Ravguangc na sw tuang dai na ti kumna sw kan diu. Kumna aniu guay tuang program tei luaimei ta kai makmei hu khou tei apu kagadai kamei rui na ravguangc ru khatna saloumei twna request sw bam e, mei rui na kakai kakalou khang. Zeliangrong ta kanmei, guay mumei, theilay tangmangmei guay. Alam Zeliangrong ta nang khanna khan kai, lalau ze. Alam Zeliangrong guay kai tina, tingkum kathui, ozang kau makuang kuang, pui luang, kai e sau pung luang. Kakui ze, kakui ze. Thank you, pu rui na sw chuina salou mak ta. Aniu guay tuang program rui sing kai makmei khou na tithay khou re, Hindi mei bel tang rui na, nam kat hei rui sing chak mak hei twna sa bam e. Heikumhmei ta khou khou kummei, lat sa lu swan, kaganv kati na sini sa bam makmei nuh makmei, tingtuang nangmei nai tei kumna, sa khang kaganv se tilou bam e. Felicitation swmei kamei, pang kamei sa, pau kamei zang rui. Ai ni, committee member guay ni, sw hong e, guay ni. Sw hong kata kamei, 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 kamei. Mpin kau khatni abam abam bai yang rui na masei ni tuang suai mak khe, pau nung hei lam khou khak na lam rui na. Kanei na chum kan dai. Si thalou rui na the. Mei khang hei. Kumna tu kum sa kum na tha ta kum kum si the. Kumna na. Suai na, tu bai ta kai. An khat na na thabal si the. Kum si thalou guay. Kum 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 guay. Kum si thalou. Kumna. Ngam ram sa the. Kumna, tau kum sa, kum kum, te kena kum sa na kena na kena. Ilung ke pui, na sa na kena, pui hei, Amsong pui hei, sa Amsong pui hei. Apun tan ne, kana sa pa ye. Pui na sa na. Oi. Kapu nunc na mei da tu doi. Kana nunc birthday khou, guay sak mei rui na, kalung lung mak nai khou, guay sak mei rui na, guay khou na, kalung guay tiki tiki tu dai, kapu nunc na mei da tu dai, dai. Dai, sak mei da. Guang sa the, nang guang ni tu tho, thing, kai thing. Guang ni tu guang, guang ka thak. Tei ni tu guay ni, guang sa ni tu guay ni. Guay, ram ni, kare kare, ram ni, si kam na lo the. Nen lo, kau na ni, kare sa the. Kumna si, lung ni, Dinai khou, pu pu la kam la khou, mana khou, dinai khou, sa pu na, ke pu zani, pu na, kam ne, kata na khat na thang ne. Ani tuang sa swmei, swmei sa ni kum bam tuang so, kha na ke, kang si kham bam ni. Kamei guay de, public sa sam kana bam ni so, kamei tei ni thay bam ni. Mei guay ni tuang program tu yo, arrangement, pui ni guay de zen na, ani ni tu sam, ta zang sam tuang khat sin sw ni tuang bam ni, tu khat. Kaga lam mai ni kum bam ne, tau, bam ke guay sa bam ni. Ni ke tu, nang kai khun ni ta sai tho, nang tuang lam ai tha tu, ai tha, nang tuang khat thwe, nang ni, rana sa na da ni, mei guay ni nang, nang le nang mai solo mei de, song ru mei de, kau tu ra nang ta chui ta ka ni nang ai tha ke, lau nang guay ke, ma, ye na, bam sa na tho, nang ni tu ni, ma la ke, ai, ye na. Tei, kazanc hei kumna, ai ni khou tu ne. Ai ni khou program committee nunc guay ni kumna ai ni bam ne, kha ma rau bam se nang khou hei. Bam khou tei. Kazanc hei, hei kummei tuang personality ni nang ganv na sa rau ganv khou hei. Sw ma na le khou, lat bai baihmei azu, gaymei la ni nai, mei tu baihmei ganv khou, baihmei tini khou ra, sa special, kakhou, kamei sa mei tu sina, sa kamei khou sin khou ta tu. Tension tei, kamei khou tei kum di guang tuang the, sai sa kamei khou nai, kan ra, kum guang tuang the. Kum tini, program tei nai, sa ki tu bai, ni lau na khou ta. Out of the blue. Kaganv gaymei, ra rui nu loumei, masei rui nu loumei khou. Gay na. Ma, kaseng kai khang tiiloumei tini gay the, mei. Makumlou e. Kumna ai rui na admire swmei. Official luan masa tu. Mei na bam ne, mei kai na bam ne, common rui na, sir, bam ne, English mei la tu sir, bam ne. Ka, khan ma, support ma. Ma, support sw bammei the, ma, aniu. Na nunc, kai na nunc bam sin khou, sir, mei ganv khou. Kum kazi ra, mei rui zau, kum, mei rui na, guang na, kadam da rou bammei hei. Mei khang, aniu, outdated swmei na sin, dungc na bammei tuang, alau nunc guay, tau ana nunc guay, alau nunc guay, tau sw bam na. Dungc bammei ni, mei na inspire sw kani, la tau the. Katuang lam khatna sa lamei, mei pang khat tu kani, mei ma sw na zan ni. Tingkum khat kanei na sw tu mei bam zan kena mei, pan la mei kata. Ningtow na ai dungc bam, dungc bam ngam na khou ding kani. Katuang confident level na sei, lo ai na mei, mei hei, zian bu zan sa, lou mi nang bu zan, bu bu na mask bu na dungc bam the, sa ni tu thau ding the, pou loumei tuang pang naimei tuang e. Kamei group ni kan khou aniu kumna tang thay mak sina student leader se bam the. Talou ge, mak ge, talou ngam mak ge, tiki ai hei tuang taloumei lam rui sa mak ge. Kakhou confident mei na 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 lou the. Aniu tuang cultural contest khou, kalungning than na mei bam na rui na si, ngam na de sa ta mei nui ni. Tau ni dui bam ni. Kahian ti ni. Ego na ni. Mei zian mak ge ta tina na. Twmei kandih na tu bam na. Mei kandih ni mei ping bammei mei na. Mei pri mei ra tei na. Mission sw tuang the, mi sw thai, mi sw thai na ni. Tuang ka nai sina. Sa pu ni thai the, tu kuang the, ra mei na sa ka bai mei the rest. Naga Student Union Delhi, all North East khou tuang platform khou kai ni. Karan na na sa pa la bammei tuang ganv tuang pri mei tan bam na, mei ke mei tan the. Mission committee sw bam the. Ka kumna swlou the. Kamei qualify swlou de, kakhou problem mak ge. Tha kamei sa kumna. Telephone si mak pi ganv khou. Aeroplane ni sam khou, cho sam hai cho thai ni ganv khou. Hindu paper nui bu khou palen khou twmei, Manipur khou. Tu de tu tu. Kamei tu qualify Saint Stephen College mei Delhi tu luai mei de. Delhi University bang khou de ti tho. Sa kai sa tu kamei tu na kum ham kai ni thai khou de na. Saint Stephen College khou tu na. Na sa na o. Khou tu ku bam e. Explanation nai na na. Qualify sw se mei. Mei tuang admission tuang cut off mark percentage kamei nai na tu. The little problem was Christian certificate tu bam na. Saint Stephen tu Christian tu na. Pastor kha, local pastor kha na. Kamei baptized member the, khou ku bam e, khou ku bam e mei. Simple language bam tu. Identify sw bam mei mak. Mission ka tu hoi ta. Mission tu all over the Delhi tu, the state, the capital tu, one day for all nation, close mean close, open mean open. Kamei qualify sw tu, Christian certificate tu, percentage wise qualify sw tu, Mister Armstrong Pami. Okay, but what is his Christian certificate? Anai mak. Mei contest khat ni, tau sa na landline na ni ni, cheng lui sw mak. Bye bye, na ni tinu mak ge, ni thu the, Delhi khou ni Christian pastor kha authorized, no. Local, mei bona fide mei, bam ni bam, good to know. Mission, all India tuang mission date extend swna. Christian certificate tu tang sa, khou na. Swna tang kei lou the. Mission swna. Most interesting part ta. Freshers meet guang the na ram la. Hei nei ni ai na ram ta na ai ni first. Freshers meet guang ni, freshers meet guang contest sa na ram le. Delhi na sa na, Delhi ko sw na. Guang ni kei, mi ko mera. Ni, sa ko gu mera. Mi na kei ma, khou na, ko sw freshers meet day na na. Ram le na all round contest sa sw na. Na sa lo sa ni ni, sa na ni. Hei, akai na, akai mei, mi tuang sa thei tuang na sa ta. Still very fresh. And Mister Armstrong, hei ni kazanc sa ni, kazanc executive sw khou. Armstrong. Ai tu kum gu tuang. Ai tu IAS sw bam gu de ni tu. Tau hei, ai ni tau. IAS sw bam gu de ni, IAS sw bam gu ai, Delhi gu na. Hau. Nui, nui nui na, sa ni tuang, ai sa na te sa. Khou tei gossip sw bammei nai khou mei tu, ai, ask na sw di the, piu tu ni. Physics mei nai, ai nu khou tei 11 thum. Ai khou question ni rana sw, dam dam, na ni. Ai khou mei cultural contest ni kaganv nang thei la, diffuse sw ni, sw ni bi za di. Na, rana tu mei, ai dau rana tu na, ai khou la tuang na. Tai mei nunc ni tu ni, ai la, ai tai mei nunc na, ai sa na, sa kai pra mei, pri de, passing different de. Isa ni kata oi lo, kata oi lo ni thiam ni. Sa lo, akai ko, sa pa na, pui ko sa mara ra. Akai ko sa pa na ni mara ra, ni, ni na, mei ziam. Challenge mei khat, na breakthrough mei khat. Mei tuang ni, akhou ni nai zut na. Ai pri ra pun na ta sai sai, mei bam da ne, bam na khou ne. Hei kum puni, hei kum confident ni nai ni na za de. Nai ra tuang tho. Kamei confident ni nai tham ni tuang tho. IAS ni sw ni. Kana, nang khou absent khou. Kaganv sa, ai ra pun ni pri ta de. Anei sou di ta ni platform, ram ni tuang platform khou mei guay na tang kya, tang kya, tang kya. Ni. Refresh sw hai na, kaluang ni pri ta. Ra bam. Sw chang ni se, confident ta. Ni. Bau chang ni na, hei lam khou. Hei tuang lungning ram than, hei tuang commitment za tei nai o, tuang de nai tuang mei sa mei ta. Commitment nai o, nai o, nai o, tuang give your best, tuang ta. Sw kum, sw mak kum, sw kum, sw mak kum, mi lam tu swlou, ha. Pa kum, pa mak kum, kum mi lam tu swlou. Tingkum ganv khat na UPSC ganv ni ganv na, kum mi lam sw dat twmei sw yo tu tuang pan mei sa na. Sw mak sw tu tu. Sw thu, du mak dai. Sw ra the, mei tuang ni gut tu, tu tuang hei ni impress lou bam na. Nthau nang kan de tau, nthau nang tan kai na, kai na ni na. Na. If you do it, do it with full commitment and determination tu tuang e. Kala hei nthau hei relevant sw ni message e. Sai ni ni nthau hei ni ta. Sam la khou, na ni kai na guay e. Hei kummei man hei sa nang na, sai dau na. Nangniw sai tuai tuai na. IAS Mister Armstrong is from my town. Solon na zan na lu ya de kadai na ni ni de. Kum phak ni. Ra ra na na kadau sa nang na education ta ni ha bam ni de pak bam na. Ra ri sil na. Kamei kamei ni zale na ni ko nung ni dai na. Za ni ko mang na. Reda ni ko. Platform thiam e. Mei tuang ta ni mak ge, mei ma, kalung ni sing tu, zian ni kadik na. Thuam na na bam sina. Mei pui thuam na na bam kani, mei sw pat tu mei mei mak ge, kan tu sung lo, lum ga ni ka. Guang sa, guang sa bam e, lat thu guay ni, thu mei na na mei ga na guay ni, kan na mei guay ta. Mu re ni tu de, mei sa na ma guay ni. Apou, Tham Sing Ramei, kamei na ni salou twna kazin kala sa zu salou twna kha ta. Special prayer ganv hei na bam the, mi ganv khou hei Diaspora Elders, Elder Pou Meilunzei Gonmei, former Catechist, GCC Imphal, mei na bam la mei sw tuang. Hei, kaganv le, ina, brother hei, sai mak the. Kum tiki, Lord mei, sarin ta hei, ho, tau hei, sa khou, Lord mei, Ravpakmei guay ta, china khou, aniu guay, ram sa khou, zau, pakmei khou, ram ta, china sa hei, china guang, than tani khou, guay ta, guay, china sa hei, kum tu, aniu ta, guang sa khou, aniu ta guang sa hiam zau ta, aniu ta sin, aniu ta, Akumna, asei, ram sa bung, zau, pakmei, khou, nai, zang, nai, nai, tau mei, Gayliang khou, tau, Kanglam, Kanglam Yang, Gayliang nai, NPSC, 2022-26. Kanei khou, tau, Gayliang nai, Gayliang nai, SDC, 2021. PhD. Kathumh khou, tau, Yanti khou, guan nai, EIC, PWD. Kadai khou, Makan Wang Kha Mei, SMS, KVK. Pangu khou, tau, Chingkong Pau Kha Mei, Associate Professor, HOD, Course, DOC. Charuk khou, Doctor Jimmy Kaguan Nai, MSS, Grade 3. Sanei khou, Mister Manala Kha Mei, MO, Medical Officer. Kachat khou, Lu, Zang Su, Lu, Lecturer. Lu khou, Sakum khou, Pau Chan Chai Guan Mei, Lecturer. Lu khou, Pau Riak Mei, Chun Chun Mei, Lecturer. Lu khou, Lu Bati Chu, Guan Lu, Doctorate, MIN, MC, MSc, British Prize, Awardee, Germany. Lu kanei khou, Lu Martha Pam Lu, AIS, ADC, and State Awardee, Handloom and Textile Industries, 2015. Lu Phunggun khou, Pau Kasundai Guan Mei, PhD. Lu Lakadai khou, Pau Kadai Riak Mei, PhD and MC. Lu Phunggun khou, Pau Indian Riak Mei, Doctor, MIN, Pastor, RMCC, Kangla. Lu Phunggun khou, Pau Kamsan Kha Mei, Junior Engineer, MSPC, DIG. Lu Sanei khou, Pau Thanambo Kha Mei, SO, MSPDCL. Lu Kachabun khou, Pau Puksabi Guan Mei, SO, NTTC. Lu Chakun khou, Pau Jakalu Riak Mei, SO, RD. Chu khou, Doctor Kapou Guan Mei, PGT. Chu Khabun khou, Aniu K Christina, TGT. Sw kanei bam khou aniu, Raoheiliu Ruangmei, Lianmei, Psychological Social Worker, Kamei. Sw kathumh bam khou Pou Kanchai-pou Kamei, Era. Sw kanei bam khou Pou Laichungpou Ramon Kamei, Headmaster, ICS. Sw kathumh bam khou Pou Khoubuilung Ruangmei, Headmaster, ICS. Sw kathumh bam khou Pou Katinganpou Kamei, ECS. Sw kanei bam khou Pou Lungkhamnang Ruangmei, ECS. Sw kachat bam khou Lungzangkaipou Kamei, IRB. Sw kachat bam khou Pou Kamei Ruangmei, MUT. Karuh khou Pou Kazatguang Riangmei, MUT. Karuh khou, karuh bam khou Lu Riangmei Kum Joshi, Kutung Kaliu, MUT. Karuh kanei bam khou Pou Ganchu Kamei, A. Karuh kathumh bam khou Kayang Kahei, Aram Kayang, Guang, Rapakmei, Ruangmei, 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 ana kaniw khang rui, Ruangmei, Ruangmei, lung swna, Ruangmei khang Ravguangc khou chana la tho, Ruangmei khang, tang guan khou hei, bam bammei Ravguangc kazauh na, tanmei kathumh khou, sapanmei kathumh khou, Ravguangc bai ruina, katulouna, nkhavlouna, kaniw area hei, hei khang suang gailanmei, chila tho, Ruangmei namei, Tingpung rui Ravguangc thei, Ravguangc chakhwang sw lung tho. Ruangmei namei, silent please. Nkauh khang bammei, kauh liang dai ding sinmei, Ravguangc Ravguangc, Ravguangc Ravguangc. Ram kata kara kata dang bammei, Ravguangc Ravguangc. Chini ni nang zauzian, chini ni nang nang. Sw guang twna kaumei, mei khang. Nai ni thailoumei ching rak khou, kou saeng e, dengla nang than rak khou. Kabam simei, khou pa guang rak khou. Kane na churuk ka sinai guang na lung bammei, apu kapat twna. Nang dawloumei thailoumei twmei. Ki apu apou ganv khou na, nchumh nzihna Ravguangc nzuan khou, kachang sana, nzian kanina, katou kanei, kachak lu chakna lungc bam thei lay. Karam sabuk luang kailuang hei, lungsaeng lungdaina, lungti lungtina, tii chak zian chakna, asei pa ni tei, lungc bam e. Damloumei Ravguangc na, luaklou tan, twna, luaklou bi zaeng twna, karam sabuk luang khou hei, tu tuang kaganv kat kalei kazauh, changes kalakmei, kani tuang the. Kaganv akhat khou, matric pass swmei makna tu bam khwan e. Asa khat khou, Ravguangc suaihiamlou dat bam twna, matric pass swmei mathang mathang, kumna hei kasing cham, hei Ravguangc suaihiamlou tuang the. Akumna asei thu, Sabuk Luang tawmei, kailuang khou na, 2022 tuang competitive exam khou, ataw swmei, Pahnam Liang, Riakmei, aphuan na, ni khat ni liang, lungc kuak loumei, Pou Naraimei. Kapmei chibang kakhat puna, chuang dalou the. Kandihmei rui na bam ngam liang, liangmei rui na ti hei, how lou the, thay lou the, khou khou sw na cho, how lou the. Kani mathang khou, kakai kachana swmei, zaengmei, ni kai kaimei, sw bu, Ravguangc tuang suaihiam zauzian tuang tu, yau pakmei, doctorate, engineer, PhD, and college lecturer, and Ravguangc tuang tan tanmei, and kabun tu aniu hei, Ravguangc tuang suaihiam zauzian tuang tu, kabu hei, ni cha ta hei, mei hei, khou tuang cho, Damamei Ravguangc, zauzian suaihiam tuang tu the, leiliangmei khou, sei, kan sw bu khou, nang ta, zauc pakmei tiiloumei Ravguangc, ta, karamhmei guay na, amu guay, thuanc ku the, twna ta, nang tuang thangmei tei na, tiilou kan e, nang tuang Saint Matthew khou, leiliang khou nang tuang guangcdic kathuk chuk ti ta, pu ta lou. Kum kani khang, nang khang, kat guay na kati nai, tiilou puni, kasuai hei. Kumna sei zauc pak bammei guay hei, kapui kapu rui na, kapou kapei rui na, kakai pou rui na, nang tuang guangcdic ta, nang tuang chuk ti ta, pu rey ni zang na, mei pou Ravguangc rui na, suaihiam rui na, sa tu ni guay ti hei, sakmei danmei, kandihmei tuang, siamruai sw khang, kandihmei tuang taanv ta, hei, thuanc ku the, Ravguangc tuang lakmei, tingpi nang, tingpi nang bum daihmei sw kan tho, nang tuang latkaeng na sa kan e, Psalm 147 khou, nang khou lwmloumei, khatni nang lwm gaengna nang taanv tatmei, kaniw guay khang thu, kaniw zipri na bam sini, nang tuang suaihiam ta tiilou kan bam e. Na sei zauc pak nunc hei, Ravguangc nang tuang latdanv piuna, nang nzian ni zang na, kaniw ta nang suaihiam ta ti e, hei. Kaniw guay panty khou, leiliangmei tuang, para swna thiu, Ravguangc kapin hei, ningchu tuang ni e, panty khou, kaniw ta, nang sw kan diu, hei. Hei na, na, leibakmei, alau kabuan, high school level khou, nang hei tei, 11, 12 khou, degree khou, ntaw mathang mathang, guanna bammei guay, hei, zang, kan sw bu ram hei, nang latdanv ne, nang lukmei, nang o. Nang katina, kapu, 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 nang lukmei, nang o. Nchamna swna ningting laa bu khou, katina guanna bammei ta hei. Nang tuang suaihiam zauzian, nang tuang bumaeng, kaniw guay tuang chaengkang ti khou, chaengzau sw, chut tu chaeng khou, ningting chaeng khou, zauc pak, nang tuang ni pu, nang tuang sa, hei. Kumna, nang guay na, nang guay na, sei, aniu khang, lathu gaymei, katiuloumei, latsa gaymei, apaan thei na, alatsa thei na, zauc pak phang na de, na, special guest na, nang tuang suaihiam zauzian, tiilou ro, kandih ta, praja ta, chut ni, latbang khou, chut ni, tang khou, cham na, ni gay tang ta, nang guang ni sa ta, ni, sa sa ta, ni, ni tuang, special guest ni, nang tuang suaihiam zauzian, gay se da na, ni, kumna lam sa bam mei, sa bam guay, kapui kapu guay, sa bam bammei guay, ang kumna bammei, lianmei na guay, guay, asa kaniw na khang sua, gay ran ni tu khou, Kum tina hei, kapa, kapa na, kapa tu hing da. Tuang kani tuang khang, nang na, tuang ai de. Ai tuang sai yang tuang tu. Te, nang na, kagang tu tu tu. Tu tu ta, tu tu. Rin tu la wa, ka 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 nai. Rin tu tu. Tau, mei thu marina, kalung khou, kakuk lou, hoi nai kai ni tang, nuan kuk nai, pa kuk nai, ni kam nai, ni kuk nai, ni kuk nai, ni guay na pang ni kuk nai. Khat liang nai ni, Jisu Khrista zanc khou, ni kuk nai, Jisu Khrista zanc khou. Amen. Today, apou rui na kalum swna kalum bammei pu khatni apou rui na kalum swna kaina bammei sw tho. Apou mathang ta kai damei sw tho. Motivational speech kan tuang e. Aniu response sw biu ramei, Sir Kaumang Liang Liangmei, kazat thena phone tawmei sw tho. Mathang ta kai damei sw tho. We have words of thanks, which will be led by Pou Akham Gonmei, Chairman, Program Committee, former President, AJSU MM. And I invite you, sir, to come up on the stage for your words of thanks. Pumtei apou rui na kazanc khat swna laa bammei ni, words of thanks khou, thangku swna thangku bammei ni, na ta bam thang ta kai na sw ko, closing program, closing prayer, which will be led by our respected pastor, Dinglinlung Riamei, RBCC Kangapokpi. So may I now invite you, sir, to kindly come up on the stage to lead us in prayer. Asei tuang program khou lana, video kani, program committee, Hei nau kaniw kum kalan hei luai kai ni na bam the. Pari ra ni ra ra bam the. Le ni le kachit tang ni the ding e. Ra hu ni ga ni ta sa man se luai na. Ni sa ko ni ta ma sa ni. Ra ko sa ko ma ta khat ni ko kai ni sa ko. Hymdaihmei Ravguangc, zauzian kaipouc nang thuanc ku the. Ganv tingsaeng samrang lou kamei, aram diaspora sabuklou mi guayna mi tuang felicitation program hei taanc pat nuh khang, mi tuang huayney na le kazauhna kakhat guang kamei tuang guan tei, Poubauhmei Jisu nang nzianmei paan rui duan guay hei pik nai kazauhlou the. Mi khang ta kanei mak khang the. Aniu Poubauhmei Jisu, ram sabuklou diaspora khou bammei, sei success swna bammei nunc khang, aniu Poubauhmei Ravguangc, thau datmei tuang alau nunc guay tuang panty kani, kumna ni sa ni khou katiumei kani, mei rui lou tu ta ni kumna ta kai the. Poubauhmei Jisu, nang rui suaihiamlou buna, mi tuang khwang hei, kani mi tuang kailou hei, sabuklou hei, Bumaengh khou, haksang khou, bu khang lou ni the twmei ta aniu lou the. Khrista ta zanc hymdaihmei sw tho. Kumna Poubauhmei Ravguangc ta mi tuang program hei luai ta rana, aniu ta ta ni. Poubauhmei Jisu, kakai kakai baina bammei zaeng rui, kabam kabam baina bammei zaeng rui, aniu gari khou, pan khou, kaniw tuang sei khang, kaniw tuang sei khang, kaniw tuang sei, ryanra ta sini tuang guay tuang Poubauhmei Jisu nang rui kumna kalou. Ki Poubauhmei, nang na mi tuang bam katui na nang rui zay katuna, suaihiam tuang ta zang gay na bam khang, swlou tho twna, hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista, thuanc kuna nei the. Khrista nang ta hymdaihmei sw tho. Amen.